Sandra, kuva ejo narabonye ko hari ibintu bitagenda neza. Ni iki Aline? Nanje narabibonye. None je nzo ndiko ndakurikiranwa. Wowe usanzwe ukunda kuba celebrity. Mwaramutse. Ndabona mufise inama y'ibanga. Jack, ntutangure kudutwenga. Jewe nari nje kubabwira ikintu gikomeye. Ni iki? Hari umuntu mushasha ariko arabaza cyane ivyacu. Abo bakobwa. Inkuru zabe ziri kuba ndende cyane. Ngiye kubakurikirana mbere tubamaramaze. Mureke ndebe. Uwo ninde? Sindamuzi. Reka nitwihutire kumucira urubanza. Ariko nawe aratwitegereza nkaho wome ngo turi film. Kevin, ndakubaza. Ni kuki uri kurakurikirana aba bakobwa? Jack, ntukinjire mu vyanje. None ivyo nivyo uza kubwira abantu. Naje kuvuga ukuri. Aline, wari wavuze ko atamuntu tuzosubira kwizera. Ntabwo navuze ivyo. Mwebwe mwempi ni mureke guharira. Jewe nariko ndabaza gusa. Ndashaka ko mumenya ko inkuru yanyu itarangiriye kuri ayo mashusho. None urazi iki? Hari ibintu mutazi. Icyo ni ibiki? Muzobimenya. Kesi, Jesse numva Kevin. Nanje. Avuga nk'umuntu afise secret. Canka afise ikibazo. Ndibaza afise vyombi. Sinshaka ko Kevin asubira kubegera. Jack, ntushobora kudutegeka wo tuvugana. Ndiko ngerageza kubakingira. Ariko hari icyo ushaka kubwira? Subu. Wumva ko ushobora kuntegeka? Oya. Ariko sinzokureka ngo bababaze. Ntuzi ico uri kuravuga Jack. None kimbwire. Jack, reka. Kevin, muhagarare. Mureke kurwana. Jack, ntiyigeze avuga ukuri. Kevin, nawe hari ivyo uhisha. Murashaka gutuma ibintu biba bibi kurushaho. Kuva twatangura wakera, ikibazo cyose kiragenda kiba kinini. None ubu turafise na komba. Ndababwira ikintu kimwe gusa. Vuga. Ayo mashusho siyo yonyene yakwirakwijwe. Uravuga iki? Hari ibindi. Kevin, ibindi ni ibiki? Nimubanze mwitegure kumenya ukuri. Uyu mugabo araduteye ubwoba. Ndazi ko hari icahisha. Jewe ndi Aline, jewe ndi Sandra, jewe ndi Kesi. Nimba mukunda inkuru ya Wakera, mwibuke gukora subscribe kuri YouTube channel ya Sonsa TV. Subscribe. Nimba bamenye ukuri, ibintu byose birahinduka. Kevin, urinde vy'ukuri. Ariko ikibazo sayo mashusho gusa. Hari ibindi vyihishije inyuma ya Wakera.